Oke, mesin ekskavator mulai dihidupkan, sudah mulai beroperasi. Ikuti terus jejak channel Ki Abdurrahman. Jangan lupa subscribe dan ditemani oleh salah satu warga yang bernama Bapak Sariman. Kita ikutin terus jejak penggalian sungai di bantaran Desa Sukabanjar, Kecamatan Sidomulyo, Kabupaten Kalianda. Oke, operatornya mulai naik, mulai beroperasi. Bisa kawan-kawan sahabat semua bisa disaksikan, dan jangan lupa ikuti terus channel kami dalam konten penggalian di bantaran sungai Desa Sukabanjar. Mudah-mudahan setelah penggalian atau pengerukan di sungai desa kami berjalan lancar dan tidak ada lagi kebanjiran. Ikutin terus semuanya dan jangan lupa subscribe-nya. Kami berharap pada saudara-saudaraku dan sahabat-sahabatku dimanapun berada, minta mohon bantuannya untuk subscribe dan ikuti channel kami. Inilah lokasi di sungai, di bantaran sungai desa kami mulai dioperasikan ya. Ikutin channel kami, kita saksikan bersama-sama. Sungai Desa Sukabanjar. Cukup sekian dulu para sahabat-sahabat subscriber dimanapun berada. Mohon pencet channel kami dan subscribe-nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa Ki Abdurrahman.